Nii, järjekordne laagri hommik siis. Kell on natuke 7 läbi ja lähme hommikujooksule. Et laagris ma katsun ikka hommikuti soojendusjooksul või rattasõidul käia, et 30–60 minutit. Ja enne seda teen meil alati aktiveerivad harjutused oma alale, mis mul vanast vigastusest vajab kogu aeg hooldust, et see sõidukorras oleks. Ja lähme teeme selle jooksukiiru ära. Hommikud on meile suht jahedad, et peab ikkagi pika varrukaga kileks peal olema ja pikad püksid. Pool jooksu joostud, 15 minti täis. Praegu on tempo on 5.05 ja pulss on 128. Et vorm hakkab ka vaikselt tulema. Ja 15 minti veel ja siis hommikusöök ja siis juba valmistume tsiklitreeniks ette. Hommikujook siis tehtud. Räägi, milline üldse üks laagripäev välja näeb? Alustamegi, nagu nägite, hommikujooksuga, siis mõnikord seda ratast ka, et 30–60 minutit. Siis teeme söögi ja siis tuleb päeva kõige tähtsam osa, et sõidutrenn. Ja õhtul siis oleneb päevast, et kas on 2 või 3 trenni, et kui on 2 trenni, siis mõnikord käin füsio juures õhtul ja mõnikord on ka siis 3. trenni jõutrenn või siis lõigutrenn, et teeme sellist intensiivsemat tööd siis rattaga või joostes. Kuidas maitseb? Ise tehtud, hästi tehtud. Enne treeningut mõtlesin sulle, et näitan ära, kus me siin laagris elame. Oleme siis Benicassim linnas Valencia lähedal ja meil on tiimile võetud selline väike apartment Pontera resortis. Siin on meil maja ja siin on selline muruplats. Siin on hea teha igast hommiku venitusharjutusi ja mõned topispallitrennid. Ja vaatame siis apartmente sisse ka. Siin on meil siis suurtuba ja köök ühes toas. Köök on suhteliselt väike, aga et kõik toidud ja asjad laagris teeme enamasti ise, et väljas käime pigem harva söömas. Siin on mul mõned taastumisasjad, mida ma kasutan. Kompressioonipüksid. Siin on mul Hypervolt spordihooldusest. Seda kasutan tihti. Ja siis siin on meil selline majapidamisruum, kus ma olen pannud üleliigsed crossirehvid ja asjad, mida ei taha bussiga kogu aeg kaasas vedada. Siin on meil WC ja duširuum. Siis minu magamistuba. Ja siin on siis meediaruum meil. Ja mehaaniks siis on meil seal üleval katusealuses toas, et seal on käinud voodi ja selline väike olemine, et aga 3 inimesele täpselt paras suurus, et laagris mõnus olemine oleks. Ja nüüd siis lähme tsiklitrenni. Tänane plaan on siis 3x30 minutit ehk 3,5 tunnist sõitu teha. Ma praegu laan nii-öelda siis tsikli seljas põhja, et loomulikult tsikliga ei saagi väga mingit rohelist tsooni hoida, et see intensiivsus on nagu nii kõrge, et pulss on kogu aeg laes. Aga ma katsun siis hoida seda, et anaroobsesse ei lähe, ehk siis hapnikuvõlga ei tekita, et sõidan natuke tehnika peale ja katsun seda pulssi seal kuskil 160–180 hoida. Et parem isegi, et kui 160–170, aga eks ta vahepeal ikka läheb raskete elementide peale, saab toogu ka, et ma mingi kuu aega nüüd laan seda põhja. Ja siis hakkan juba kiirusetreeninguid ja intensiivsemaid sõitu tegema. Alustame siis 30-sega, ma alustan rahulikult, panen kohe, kui ma rajale lähen, aeg käima ja pool aega ja siis ja lõpun järjest.
30 mintsi tehtud. Nüüd tuli väike haamer ka. Eilne rattatrenn pole veel kirest välja läinud, et tuli ikkagi lõpuks haamer ära, et siin rää peal, siin suure Reetsani rää peal on siuksed lainedesed, et kui sa mingi kooga liikuda tahad, siis nagunii läheb see pulss päris kõrgele. Ja mingi 5 mintine lõppu sain ikka haamri praegu, aga see on algus asi, et kuu aega neid pikkas ära teed, siis enam haamrit ei tule ja siis pead kiirusega juurde, et mis ma võib-olla veel siuke minu, nõuanne sõitjatele või harrastajatele, kes küsisid ka, et kuidas seda trenni teha, siis et võtke raja ääres olemisest maksimumi, et kogu aeg ei pea 100 prossaga raja peal sõitma, et panete 2 ringi täiega ja siis keerate boksi maha, et tehke mingi mõõduka tempoga neid pikki sõite, et see laob sellist baasi ja annab teile sõidukindlust, et see 2 ringi lippadi rapsida, et see on üks asi, aga sellist puhast ja sellist tehniliselt õiget sõitu on vaja harjutada pikkade sõitude kaupa. See on prügimäele meeg. See kulp saab olema, siin on kõva põhijalga, see sööb kohe kulpi teistmoodi, vaata, kurvides on vall on pehme, siis on kulbi käja, aga samas sirge peal on kõva rööbas all, siis tõmbab kohe kulpi puruks. Oi, see tuleb ära kannatada. Ma näen ka, et see tuleb ikka väga pikk. Palju sõnu praegu ei tule ilmselt, täna oli ikka raske päev. Mõlemad pikad sõidud olid nagu viimased 5-10 mintsi olid ikka väga rasked, et täna oli ikkagi selline ellujäämise päev, et vaja oli ära kannatada, lihtsalt oligi eesmärk, et ükskõik hull see haamer ei tule, et sõidaks lihtsalt lõpuni ja mõlemad korrad siis 30 minti täis. Aga nii see käib, et kui sul trennis raske ja valus ei ole, siis kuidas sa arenema peaksid, et võib-olla päris seda aeroobset tsooni, mida ma tahtsin teha, täna ei saanud teha, aga iga päev ei lähegi täpselt plaanipäraselt, et täna läks kindlasti pulss kõrgemale, kui ma plaanisin, aga kõigi selles mõttes ma arvan, et okei päev. Esimesed 2 treeningpäeva on selja taga. Tulime nüüd kohaliku füsio juurde, kelle ma leidsin, et pidi kõva tegija olema Villareali esimese liiga Hispaania jalgpalliklubi füsio Sergio Perez. Ja lähme vaatame siis, mis ta teha oskab, et vaja oleks natuke õlga hooldada, mis mul 2015 aasta vigastusest saati siiamaani probleeme tekitab, kui ma sõidan, et seda on vaja pidevalt hooldada, et ta oleks piisavalt heas korras, et sõitu teha korralikult ja vaatame jalad ka üle, et pärast siis räägin, kuidas meil oli. Kuidas tunne on? Kuule, õlg jäi päris kangeks praegu, aga pidi pärast järgi andma, nii et ootame head tulemust, siis ta väga kiitis oma masinat, nii et saab näha, et mulle varem on ainult tavalisi naelu tehtud, aga elektriga naelu pole tehtud, nii et valu tegi muidugi päris korralikult, eks mu õlg on siukene päris kinnine ka, aga saab huvitav näha olema, et kui see süsteem peaks toimima, siis saab Eestis äkki otsida ka kellegi, kes seda sama asja teeb. Superkrossi jaoks ärkame varem üles isegi trennipäevadel, et tähtis asi ära teha. See aasta ennustame ka kõik, et ma olen juba kindlalt paari halli juuksekarva juurde saanud selle ennustusmängu pärast. Aga jah, Supercross on vägev vaadata, eriti sõpradega koos, et mõnus elamus iga kord. No Ken sai seekord küll paremini minema. Jaa, aga veeb on sees, vaata, veeb on sees. Teeb jälle ära või? Vaata nüüd teeb Kenil ära, vaadake nüüd. Ei saanud.
vaata! Ei saa. Ei saa. Ma arvasin, et esimese rütmiseks on lõpus, et Leeb läheb kohe panema. Ma ütlen, Leeb tuleb siit võita. Nüüd ta teeb ikka, vaata nüüd. Ei saa. Ken kardab teda nii hullult, noh. Nüüd ta mängib Keniga juba, noh. Lükka nüüd teda, Täitsa lagireis. Kenil on ikka väga kehva. Didn't get the whole shot, took the lead with about 7 minutes to go. Nii, valmistume siis praegu rattasõidule minema ja täna on plaanis siis meil kohe siin maja lähedal on selline tõus nagu Desert de Las Palmas, et plaanime täiega sinna mäkke panna. Mitte päris 100% effort, aga ütleme niimoodi siuke 80-90%, et see annab kindlasti korralikult tunda, see on teise kategooria tõus siis ja seda on kasutatud ka Vuelta Espanja selleks etapiks 2015 aastal vist viimati. Et ma pole küll kõvasti mingit suuri tõuse väga palju võtnud, aga vaatame natuke, kuidas vorm on. Et 7,9 kilomeetrit siis ja keskmine tõusuprotsent on 5,1. Et seal kõige rohkem vahepeal on vist isegi peaaegu 8, et jalg ja süda saab päris korralikult koormuse kindlasti seal. Läheme mäe alguses. Kütan soojaks ennast. Läksime, tõus algab. Minutit ja natuke peale. Ma arvan, et praeguse vormi juures ja praeguse ütleme off-seasoni ajastul väga okei aeg, et muidugi arenemisruumi on kõvasti, jalgratturitega ei maksa võrreldagi, aga Krossimäe kohta ma olen ratast võrdlemisi sõitnud ka, aga mitte sellel hooajal, nii et ma arvan, et see tulemus on praegu päris okei. Paar korda oli viimase 2 tõusunuki juures selline murdumise tunne ka, aga nendest pushisin ilusti läbi ja tavaliselt ongi, et kui korra on väga raske sealt üle saad, siis läheb uuesti kergemaks tagasi, et suutsin 2 korda selle seisu ületada.